Dyw i ddim wastad yn rhoi i deall pan fod angen talu am ein dŵr. Mae'n disgyn yn naturiol o'r awyr wedi'r cyfan, felly pan fod angen bilio amdano. Yn syml, mae'r tal am ddarparu dŵr glân i'ch cartref a mynd â'ch dŵr gwastraff i ffwrdd. Ac mae llawer o waith yn mynd i gael dŵr glân a diogel i'ch tapiau. Ac i sicrhau i fod yn eich cyrraedd chi'n gyflym ac yn ddiogel. Ry'n ni'n gweithio ddydd a nos i wella a chynnal y miloedd o filltiroedd o bibellau sy'n cludo'r dŵr yn ôl ac ymlaen i'ch cartref. Ry'n ni'n gyfrifol am fynd â'ch dŵr i ffwrdd ailymhau hefyd. Mae hynny'n golygu casglu pob flush neu bob troad o'r tap. A'r holl dŵr glaw sy'n disgyn ar ein cartrefi a'n ffyrdd. A mynd ag e i un o'n gweithfeydd trin, lle mae'n cael ei lanhau'n ofalus cyn ei ddychwalyd i'r afonydd a'r moroedd. Ac mae hyn oll yn digwydd 4 awr ar hugain y dydd, 365 diwrnod y flwyddyn, ar draws yr holl ardaloedd sy'n ein gofal. Felly, sut ydyn ni'n cyfri maint eich bil? Gyda mesurydd dŵr, rydych chi'n talu am faint rydych chi'n ei ddefnyddio. Rydyn ni'n cymryd darlleniad o'ch mesurydd bob 6 mis, cyfrifo'ch bil yn seiliedig ar hynny. Mae'ch mesurydd yn cofnodi'ch defnydd o ddŵr mewn metrau ciwbig. Mae 1,000 litr o ddŵr mewn 1 metr ciwbig. A byddwn ni'n codi yn bob metr ciwbig a ddefnyddio chi. Mae pob metr ciwbig yn costio chydig o bunnoedd. Ac yn fras, mae'n ddigon i wneud rhyw 4,000 o beneidiau neu i gael 4 cawod ar ddeg. Ry'n ni'n ychwanegu tal bach hefyd i dalu am wasanaethau hanfodol fel cynhyrchu biliau, darllen eich mesurydd a rheoli ymholiadau yn union fel cwmnïau cyfleustod eraill. A dyna ni, y ffordd gyflymaf a rhwyddaf o rheoli a thalu eich biliau yw mynd ati ar-lein ar dŵrcymru.com/fynghyfrif. Mae pob un geiniog awnawn yn mynd yn syth nôl i gadw'ch biliau mor isel a phosib a gofalu am eich dŵr anhamgylchedd. Dŵr Cymru, elw i Gymru.